Ҳмилаҭтә культура иахәҭаку жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи реиқәырхара. Еиҵагылоу абиԥара, урҭ ргәыбылра дыркра хықәкы хадас измоу ансамбль «Ерцахә» шәҩыла ауааԥсыра еизнагеит. Ансамбль артистцәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык иреиҳауп. Уи иалоуп шықәсы рацәала асценаҿы зҟазара аазырԥшуа артистцәа реиԥш аҿарацәагьы. Аҭыԥҳацәа рыкәашара, ашьхарыуаа рыкәашара, Ҵабалаа раҳҭынра захьӡыз ақәыргыламҭақәа уҳәа еиуеиԥшым аномерқәа ахәаԥшцәа ирыдгалан. Иазгәаҭатәуп ансамбль апрограмма ақәыргыламҭа ҿыцқәагьы шалагало. Ахәыҷқәа ҳаԥсҭазаараҿы зегь реиҳа еиҳау иҳамоу дара роуп, ргәабзиара азыҳәаны абри акәашара аума, ашәаҳәара аганахьалоума, уи зегь реиҳа иҳалшо, зегь реиҳа имаҷу ауп. Убри азыҳәан иҵегь еиҳаны абарҭ аҩызцәа аконцертқәа мҩаԥаҳгалар сҭахын. Ганкахьала ргәабзиара аганахьагьы ирыхәоит, уи адагьы хәыҷык аинтерес ркыр ауеит, иаҳа абри акультура аганахьала рҽалархәырц рҭаххар ауеит, убри азыҳәаны абас иҵегь-иҵегь еиҳаны иҟаҳҵалар, убри даараӡа ибзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәылԥаз ахь имҩахыҵыз гәахәарыла ирыдыркылеит ансамбль асолистцәа инарыгӡаз аԥсуа жәлар рашәақәа: Ахрашәа, Ахацәа рашәа, Ауаԥс жәлар рашәа уҳәа убас егьырҭгьы. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа изларылшо алацхыраара рыҭара ансамбль «Ерцахә» алахәылацәа гәҭакыс ирымеижьҭеи акрааҵуан. Имҩаԥгаз агәыҳалалратә хәылԥазы иабзоураны, афонд «Ашана» анапаҵаҟа иҟоу, 7 шықәса зхыҵуа Сабина Ԥачлиаԥҳа лыхәшәтәразы 100 000 мааҭ аԥара еизгахеит. Сколиоз аԥшьбатәи аҩаӡара, абри аҩыза адиагноз лзықәдыргылеит Сабина хәыҷы аҳақьымцәа. Аконцерт аԥшьгаҩсгьы дамоуп жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Логуа Вианор Ҷиҷикәа-иԥа. Мызкы аԥхьа ҳара ҳгәыҳалалратә фонд «Ашанахь» данааи, данымҩахыҵ, иара иҳадигалеит абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә, имҩаԥигарц агәыҳалалратә концерт, ихашәалахәу аԥарақәа зегьы ҳара ҳфонд иахыԥхьаӡалахарц. Ахәылԥаз ахь имҩахыҵыз ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә концертқәа рҭаара акраҵанакуеит, доусу ацхыраара аҟаҵараз алшара инаҭоит. Абарҭ рҩызцәа аконцертқәа еснагь еиҿкаалатәуп, избанзар зегь раԥхьаӡа иргылан ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа, иҳалшо ахәыҷы ала ҳрыцхраауеит. Дарбанзаалак ауаҩы хәыҷ-хәыҷык инапы адикылар, ирацәаны ацхыраара ду алҵуеит. Иахьатәи аконцерт даара ибзиан, аиҿкаара даараӡа исгәаԥхеит. Наҟ-ааҟ ацхыраара роур зегьы даараӡа ибзиахеит. Иазгәаҭатәуп иара убас абҵарамза 15 рзы агәыҳалалратә фонд «Ашана» акциа хада «Еицеиқәҳархап аԥсҭазаара» аашықәса шахыҵыз. Даргьы рныҳәеи ҳара имҩаԥаҳгоз агәыҳалалратә концерти еиқәшәеит. Убри инамаданы рнапы злаку аус аҿы аманшәалара рзеиӷьасшьоит. Ахәыҷқәа ирхәышәтәуа зегьы инагӡаны агәабзиара рауааит, ицқьазааит рыжәҩан, рыблақәа еснагь иччалааит, ҳгәы ҳзырхьуа абас аӡә ичымазара аӡбахә уаҳа иаҳмаҳаит. Ари аамҭа иалагӡан ахәыҷқәа рыхәшәтәра иазку акциа аихшьаала ҟаҵо афонд аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит, згәы разу ауаа рыбзоурала афонд ишалнаршаз 56 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара аизгара. Уи иабзоураны 333 хәышәтәыратә курс мҩаԥган, 220-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.